ngoFebruary ka-2024 ngoba amatyala wase-Acrofire ayinyuka ngokunyuka kunyanzeleka ukuthi sikhathe ezinye izinto sicompromise ukuze kubhataleke lena ukuze ivangeli kaNkulunkulu ibheke phambili ngoba imali eyenzeka apha it's not enough. Imali yomnikelo it's not enough. Ishume it's not enough. Sibhatala aba bantu bakule ndawo nabo ziphelele esithubeni it's not enough. Ndithi ndimbalisele ndithi ke kwanyanzeleka ukuba sicompromise sithathe apha kwezethu pokotho ngoba ke ubuthunywe wedwa khangithunywe nabantu ukuze ivangeli kaNkulunkulu ibheke phambili idinga wena mntu oyithunyiweyo ngoba abantu abayiboni le vision unayo ibonwa nguwe kuphela. So wena mntu oyibonayo you need to compromise ukuze ivangeli kaNkulunkulu libheke phambili. Hallelujah. Sithi ke ngoku abane ngathi kuphela inyanga apha endlini sikrwempane inhloko sijongane i-5.6 yomntana is not ayiphumi ngoba ifees every month it's 5,600 rand. Aqala uFebruary aphele ayu March ayu April simincina apha endlini silele ngecala sibane siqomba singafumana i-call anytime kuthiwe fees zomntana ntombazana awusibhadelanga siyamkhupha esikolweni. Avela uApril avela uMay avela uJune hayi sisathe cwaka hayi agqitha uJuly agqitha uOctober agqitha uSeptember sigqitha inyanga ibe nguNovember kungona itshoyo i-call xa kuzobhalwa i-exams kuthiwe Mrs. Samela we need the proof of payments for the outstanding fees. Ndiqoma ndimmamele lo mama kuye kuthiwa umuntu subumngxamela sumkhokela myeka akukhokele ngokwakhe so that uzova ilwimi lakho ukuthi libheka ngapi likhomba kweyiphi na indlela. Ndithi mna no problem ma'am, we will cover the fees at the November fees. Ansasibali esi sesidlulile kuzo. Ndithi ndifuna uva pha kuye uba yena uyasibala na ezisidlulile kulo because if ever ungathatha i-calculator yakho u-times of 5.6 uqala ngoMarch up until uNovember uzobona ukuthi it's not balancing. Athi lo ma'am, okay, not a problem ma'am, I'm expecting payment before the 15th of November. And I said, because the Ulitaba won't be able to write the exams. And I said, no problem, because I know Mosimina, I am covered.